autotund . see on saade sulle , kui sul pole päris ükskõik , millise autoga sa sõidad . Cupra garaaž on avatud . tule ja koge teistmoodi tunnet , teistmoodi autosalongis . oled oodatud , isegi kui sa ei sõida veel Cupraga . meie hubane atmosfäär , stiilne interjöör ja meeleolukas muusika on kõigi jaoks . sõida läbi Cupra garaaž , Sõpruse puiestee 170 , Tallinnas . tere kuulajad , Autotund eetris ja stuudios seekord Tarmo Tähepõld ja Margus Pipar Geeniuse uudisteportaalist . ja Margus , on kohustuslik osa saatest , kui juttu tuleb kasutatud autodest ja saate teises pooles me vaatamegi siis otsa järjekordsele Saksamaa tehnoülevaatuste tabelile , mis kaasab siis 10 aasta autod 2009 kuni 2019, et keda kõige rohkem tagasi saadetakse ja kellelt kõige rohkem vigu leitakse . aga enne seda üldiseid automaailma tähelepanekuid ja uudiseid ka . Mina esitan nüüd Margusele sellise intrigeeriva küsimuse , millele ta tõenäoliselt vastab ei , minul küll ei ole juhtunud . Kas sina oled mõne proovisõiduautoga avarii teinud või kraavi sõitnud või ära lõhkunud ? Jah , midagi tõsist ei ole olnud . Kui ma hästi järgi mõtlen , siis paar mingit väikest , väga väikest asja on olnud . Mingit kriimu ma olen küll kunagi ühele autole peale teinud , aga rohkem midagi hullu ei ole juhtunud . jah , seda autoajakirjanikud oma erinevates podcastides ja lugudes aeg-ajalt ikka , lugejaid ilmselt huvitab ja kuulajaid , ja ma siis pean ka , et mina olen nüüd siis teinud seda 2 korda . Esimene kord oli aastal 2017, kui ma mäletan , see oli niimoodi , et mul oli , Henrik Roonemaa oli mulle teinud juba , ma olin siis olnud mõned kuud kaasautor Autogeniuses , Henrik Roonemaa oli teinud mulle juba ettepaneku tulla siia seda siis peatoimetama . Meil oli , kokkulepe oli sõlmitud , leping ei olnud veel alla kirjutatud . ja siis ma sain ühe pisikese sportliku auto , täitsa 4 päevaks , millega ma siis 4. päeva lõpuks arvasin , et ma olen ikka driftikunn küll . ja nii see seal kraavis lõppes . aga lõppes nii õnnelikult , et kui siis kohalik priitahtlik pritsimees oli seal aidanud mul sealt välja kiskuda , siis kuna ma maandusin sellise augustikuise paksu rohu peale , kraav oli sellise , õnneks ei olnud heina täis ja et ei olnud põdrakanep vist on selle nimi , mis seal augustis õitseb , hästi suured kõrged taimed . Õnneks ei olnud tegemist mingi eurokraaviga , mis oleks olnud sügav ja mind võib-olla katusele keeranud , et tõmbasime välja ja mitte ühtegi kriimu ei olnud autol . ainult põhi all oli natuke palju , ütleme , muru erinevates kohtades . Kohe alguses hoiatati ära , et võib-olla sellepärast ma olengi siin kolleegide seas tuntud kui maailma kõige ettevaatlikum autoajakirjanik . See ikkagi korralikult loksutas paika aga miks ma sellest räägin , siis see nädalavahetus juhtus see uuesti , aga õnneks mitte sellepärast , et ma oleks jälle kuskil oma võimeid üle hinnanud . küll aga siin kehtib ikkagi täiesti ausalt see , et sõidukiirus tuleb valida ikkagi vastavalt teeoludele . Ütlen kohe ära , et auto jäi jälle täiesti terveks , midagi ei juhtunud , oleks võinud  ühesõnaga , ma olin oma iga-aastasel korporatsioon Sakala suusamatkal saateauto , nagu ma viimased 5 aastat olen olnud , sest ma avastasin , et suusatamise asemel on palju toredam autoga sõita ja oodata metsast neid väsinud nägudega matkajaid , kellele siis sooja teed ja küpsiseid pakkuda vaheajapunktides . Seekord olin ma Volkswagen Amarokiga uuega , 3-liitrine V6 diisel kuskil metsateel , et selles mõttes ma ei tegelenud nagu mingi erilise kähkusõiduga , aga sellise hetk , kus kes on praegult maateedel sõitnud , sest teab , et maateed on sisuliselt või väga kõrvalteed on klaasist , ehk siis kõik see lumi , mis sadas , sulas ära , muutus jääks ja jääks ta jäänud ongi . ja selle peale oli sadanud lumi . nii et ühel metsateel lihtsalt kurv oli liiga järsk , isegi sellise 20-kilomeetrise sõidukiiruse jaoks . tegin pilti ka pärast , jäljed näitasid , lihtsalt auto läkski otse .
Õnneks oli sul jällegi nagu õige auto, millega nagu teelt natukene välja sõita. Et noh, nina pidi niimoodi siis teelt välja seal metsal ja noh, natuke muretsesin, sest suusamatkurid tahtsid järgimises peatuspunktis suppi saada, mitte lihtsalt küpsised, vaid oli lõunapaus ja ma olin just selle supile järgi minemas. Ja siis mul esimene mõte ei olnud isegi see, et issand jumal, et kas nüüd auto ei terveks, vaid see, et nagu kogu graafik lendab nüüd metsa, sellepärast, et kui ma siit ise välja ei saa, siis peavad sealt kangemad sportlased suusatama kilomeetri lisaks minuni, et mind sealt välja aidata. Plus siis ma alles lähen seda suppi tooma. Teid hästi palju huvitav kõik see minu supidraama. Aga õnneks oli niimoodi, et jah, et no, ilmselt nelikveoline auto, et loomulikult tagaratastel polnud mingit pidamist, sest et need olid ilust seal klaasi peal. Aga kraavist, noh, selles mõttes seal oli selline kare lumi ja kraavi perv, et sealt ta lükkas ilusti mind välja. No ainuke, millel ma siis pärast mõtsin, oli see, et kui täpselt seal oleks olnud kas või mingi väike puu või mingi kivi, et noh, et see vist on see, et ta peab seda õiget andurit tabama, et oleks ka padjad lahti löönd. Kiirus ei pea suur olema, aga kui see andur saab piisava, no ma ei tea, ilmselt seal ikkagi mingi tugevus on, et päris iga väikse kõksu peale ta ei löö patja lahti, aga päris nõme oleks olnud, et noh, põhimõtteliselt viid siis tagasi auto, millel ei pea lihtsalt vahetama stanget või ühte tuld, vaid mis on ikkagi salongi korralikult segi löönud. Nii et Volkswagen inimest, kui te kuulate, siis palun vabandust, aga et nii juhtus, aga auto on täiesti terve, te võite selles ise veenduda. Aga siis õppetund teistele, et jälgige ikkagi seda oma sõidukiirust. 20 kilometrit tunnis võib ka liiast olla. Jaa, sest tegelikult ma ju teadsin, et tee on libe, et see ei tulnud uudisena, aga ikkagi kuidagi arvad, et küllab ta siit kurvist läbi läheb. Amarok ise, ta on ju tegelikult on Ford Ranger. Kumba pidi siis ta täpselt on, kas Ford Ranger? Minu arust on ta ikkagi Ford Ranger, sest Ranger tuli nagu ennem välja ka. Ja siis mootor on ju Fordi oma see 3-liitrine V6. Aga võib-olla mõnes saates on aega sellest pikemalt rääkida, et ega ta ühtegi halba emotsiooni seal ei tekinud, mis muidugi erineb Fordist on see, et see Fordis on olemas päris kliimanupud, Amarokis on ikkagi tuleb ekraanilt omal temperatuuri sättida. Ja siis üks naljakas tänapäevane viga, tarkvara viga, mis pidi olema praegult paljudel, või noh, ma ei tea, kas siis kõigil Amarokidel, mis tulevad, tõenäoliselt on ühe tarkvara uuendusega parandatav, aga ta ei oska keskmist kütusekulu arvutada. Ehk et kui ma hakkasin Tallinnast minema, siis oli mu keskmine kulu siin linnasõidul oli 91 ajale ja kuski lõun, ei sinna, aga me olime Kauksi kandis seal Peipsi ülemises otsas, sinna jõudes olin ma selle suutnud sõita 47 peale keskmise. Alguses pärsi nagu hirmutav tunduda, eks ole, et kas jõu on sinna Peipsi järde kohal või vahepeal paar korda tankima. Eks ta reaalne muidugi oli kuskil 10 kandis, et lihtsalt naljakas, et kuskil on üks koodirida, kuskil on mingi jagamismärk või, et ma eeldan seda tarkvara viga mitte, et kuskil päriselt mingi andur, see ei saa kõigil ju olla, et see on naljakas juhtum. Just sellega seoses mulle kuulusin eile järjekordselt Ameerika podcasti, kus nemad... Ma ei ole seda uudist nagu välismeedias näinud, see oligi nagu selline kõlakas, mida nad kõik seal uurisid ja küsisid, et sisuli, et mingi kogus Porschesid ja ühtesi siis Volkswagen gruppi autosid, mis peaks Ameerikasse minema, seisavad lihtsalt sadamates ja probleemiks on see, et seal on kasutatud mingit kiipi, mis on toodetud Valgevenes, aga Valgevene teadupärast on sanktsioonide all. Ja noh, nüüd ongi see, et kujuta ette, kui nad ei lahenda seda nii-öelda paperil ära, ma ei tea, et Volkswagen Group tõestab, et need kiibid on ostetud enne sanktsioonide alla minekut või et nende partner neile kinnitas, et noh, mis iganes, kuidas, et noh, et mina ei tea, et kas peale dieselgate'i Volkswagenis, noh, kas nad tõesti tahavad riskida järjekordse nagu mingi pauguga lihtsalt sellepärast, et neil oli, noh, kiirelt vaja kiipe ja siis otsustati, et toome mingit halli radapidi. Aga just ma sain aru, et see puudutab nagu USA autost, et ilmselt USA on siis lisanud nimekirja, kelle mõne firma rohkem või ma ei tea, selline kõlakas seal liigub. Aga kui ette, kui siis nemad seal podcastis arutasid, et
kui seda paberil korda ei õnnestu saada, siis tähendab seda, et kuskil sadamates peab see Volkswagen või siis Porsche või ühesõnaga, mis vastavalt margile püsti panema siis oma mingit mini töökojad, kust kõik need autod siis läbi lähevad ja kiibid välja vahetatakse. Või et, noh, et korralik clusterfuck on nagu, kui see päriselt tõele vastab. Et automaailm ja tehnoloogia pead teadma, kust su asjad tulevad. Okei, aga ei, kokkuvõttes oli see väga sümpaatne, see Amarok ja sümpaatne just selles mõttes, mis siin on, et nagu saadi aru, et vist öko mõttes ei ole nagu vahet, et kas sa topid sinna suurte autosse raskesse, mis peab tegema, noh, et me Euroopas kastikaid pigem ostetakse ikkagi tööautodeks, mitte elustiili autodeks, millega pereema käib poes. Et kas on mõte, et panna sinna mingid väikseid, eks ju, 2-liitrisi mootoreid, mille, noh, mis peavad siis töötama, eks ju, palju suurema ressursiga. Suurema koormusega ja kasutama just rohkem ressurssi, kui tegelikult võib sinna panna 3-liitrise V6 diisli ja ilmselt tulemus on täpselt sama. Aga veidral kombel jah, et nii Ranger kui Amarok nüüd selle suure mootoriga tulevad. Kusjuures see on nagu juba paari aasta vältel mujaltki olnud niimoodi, et väikse töömahuga mootoreid on jälle suuremas hakkanud muutuma. Et täitsa tervitatav teemi allast. Ja, mitte, ja siin ei olegi, noh, mõtlen, siin ei ole see, et siin istuvad nüüd kaks nagu autofanaatikud, kellel on vaja kõik maailma obujõudselt kätte saada, vaid see on lihtsalt väga loogiline. No. Mikromootor ei jõua teha, noh, vajab palju rohkem ressurssi selleks, et teha seda sama, mida teeb suurmootor. Aga siia kohe nagu sobikski otsa üks uudis. Uuring, sarjast uuring, mis ei üllata mitte kedagi, aga ometigi see tehti. Euroopa Transpordi ja Keskkonna Föderatsiooni uurimus, et Euroopas hakkavad linnamaasturid probleemiks muutuma, sest nad ei mahu standardsetele parkimiskohtadele ära. Ehk et iga paari aasta kohta lähevad autod 1 sentimeetri laiemaks. Ja seda, et keskmise uue auto laius on juba üle 1,8 meetri, mis klapib õige napilt standardse parkimiskohaga. Näiteks X5, X6, kõik sellised on ka üle 2 meetri laiad juba. Ja keskmise auto teema on ju, miks see nüüd järsku niimoodi on välja tulnud, et keskmine auto on nagu nii palju suurem, sest väiksed auto lihtsalt kaavad turult ära. Ja see on nüüd huvitav, see rohemaailma nagu mõju, et tahetakse kõik hästi roheliseks teha, aga tulemus on lõpuks see, et väikesed autod, mida on odav toota, millega on odav sõita, mis võtavad vähe kütust, need on peaaegu et kadunud. Ja noh, eelmine aastaks on näiteks Ford Fiesta, mis oli Euroopa üks müüdum auto, sellel tõmmati juhe seinast. Need ei ole enam rentaabel teha. Ta ei ole tasuv teha, jah. Ta müüb küll palju, aga sul kasum selle ühe auto pealt on põhimõtteliselt olematu. Muuses täitsa sobivalt täna just ma ilma mingi häbitada muidugi kindlasti no, likeige ja subscribeige ka autotundi ja lugega autogeenust autolehte, aga kõik neid välismaiseid no, väljaandeid ma reklaamin hea meelega, põhimõtteliselt ei ole ju konkurendid. The Intercooler, no, põhimõtteliselt üks maailma parimaid autoteemalisi portaale, sest nad on saanud siin oma autoriteks no, kõik tipud, nii ajakirjanduse kui oma ka allikad siis jah. Jah, kes kirjutavad neile siin aegajalt suuri pikki lugusid. Ja üks paremaid nendest on David Dvohig. David Dvohig on töötanud, tema oli näiteks esimese põlvkonna Qashqai välja töötamise põhimõtteliselt noh, nii-öelda siis team lead või tema juhtis seda, mis ju osutus väga edukaks autoks. Siis Alpine 110 on David Vohigu, no, ei saa öelda kätetöö, sest seal taga on tohutu tiim, aga jällegi tema nagu vastutus oli selle auto. Tema tiim siis. Ühesõnaga, väga sügavalt automaailmas sees. Kirjutab hästi, aga teab ka seda tausta, mis toimub. Ja just täna avaldas ta The Intercooleris väga gifti või valgustava loo. Nad teevad seda küllaltki lühides formaadis hästi selgelt. Et 2000, et miks need autod on saanud nii suureks minna, et kuidas see, et noh, kuidas nagu autofirmadel, kui meil on juba 2009 oli eesmärk, et noh, kütuse kulu, saaste, keskkond, et
kuidas siis regulatsioonid lubavad toota aina suuremaid ja suuremaid autosid. Ja ta ütles, aastal 2009 võeti vastu üks Euroopa Liidu seadus, ma ei tea, kuidas nüüd täpselt. No mingi direktiiv. Direktiiv, kus nende samade autode puhul, et töötati välja üks valem, mis töötab nagu kogu sellele projektile selles mõttes vastu, et mida suurem auto, siis tekis nagu koefitsent, et ta võibki rohkem ka kütust kulutada ja heitmeid toota ilma, et seal trafid tuleks. Ehk et mida rohkem auto kasvab, seda suurem on tal, seda rohkem tohib ta CO2 eritada, mis on täiesti idiootne, sest et see ei olnud ju asja point. Ja kus juures ta toob ka sellel, mis siis sellel eelnes 2000-ndatel, aga ükski Euroopa direktiivi sünni ühe päevaga. Ja ta ütleb, et seal käis väga tõsine andmine ja lobitöö siis Saksa autotööstuse ja Itaalia ja Prantsuse vahel. Itaalia ja Prantsuse loomulikult lobistasid väiksemaid autosid, et ühesõnaga, et sellist erisust ei tuleks, vaid et ongi, olekski nagu see joon oleks lame, ehk et seal ei ole mingit koefitsenti. Kui sul on suurem auto, siis sa peadki maksma rohkem trahvi, noh, kui ta eritab rohkem heitmeid. Ja sakslased siis muidugi, noh, nende autod suuremad, raskemad, luksusautode pealt sa teenid kõige rohkem marginaali. Ja sisuliselt selle lahingu sakslased võitsid, eks ole? Sakslased võitsid, et selles mõttes, ei ole neil midagi ette heita, sest ega autotööstuse esimene eesmärk on teenida kasumit, mitte nagu teha häid autosid või päästa maailma, et see on nende enda rohe sõnum, mida nad igas oma jumala pressiteates räägivad, aga eesmärk on teenida omanikele kasumit. Ja selles mõttes kogu see lobistamine, see on täiesti igapäevane asi, see ei ole midagi ebaseaduslikku, lihtsalt sakslased võitsid selle ja surusid läbi, et suurem auto võib eritada rohkem CO2 ilma, et mingit trahve tuleks. Ja sellepärast me praegult sellises olukorras olemegi, et ja David Voig ütleb ka hästi sõbralikult välja, et ega see ennem ei muutu, kui see seadus ei muutu. Ehk et kuniks me ei hakka trahvima, see natuke seda vahepeal muudeti, et see koefitsent läks väiksemaks, aga see on siiani alles. Ja sellepärast ka ilmselt need väike autod ei ole enam, ei olegi rentaablid, et suure auto pealt saad rohkem kasumit ja pead vähem trahvega ikkagi maksma. Nii et mõelge sellele, aga jah, soovitan seda Intercooleri artiklit, et see näitab täpselt ära, et kui edukalt ja hingega Euroopa Liit siis tegelikult seda rohepööret ajab või siis ajas 2009, et lihtsalt võtku see üks seadus ja muutku see ära. Ja olekski juba see pööre palju rohelisem. Just, kus tuleks nagu tegelikult tuleks see mõju. Ja. Just. Ja jube hästi. Tundub, täna oleks just kui nagu sa saadet ette valmistanud. Kõik teemad ette pannud, jooksevad kokku. Ja. Tuli jaanuari automüüginumbrid. Eesti automüüginumbrid. Ja üllatus, aga seekord tavast on ikkagi niimoodi, et Toyota esimene, Skoda teine, siis seekord suutis Octavia. Skoda müüa 134 Octaviat ja RAV4, mis on alati olnud tipus, oli seekord 130 autot ja siis järgmine Corolla 97. Nii et üldarvestus Toyota võitis, aga mudelite arvestuses Skoda käes esikoht ja Kia kolmas, aga siis ma igakord käin ka läbi, et mida huvitavat osteti. Põhimõtteliselt võtan selle suure Exceli tabeli, võtan Ctrl F ja siis hakkan sinna kirjutama Ferrari, Lamborghini, Bentley. Ja see kord ei tulnud välja mitte ühtegi selles mõttes eksootilist sportautot. Tuli küll muidugi Porsche 911, üks Dakar ja 3 GT3. Aga selliste väga kallite autode osas ikkagi linnamaasturid, luksus linnamaasturid. Suured autod. Suured. Üks Lamborghini Urus, üks Rolls-Royce Cullinan Black Badge, 5 AMG G63. Ilmselgelt on need autod kas siis varem juba ära tellitud ja nüüd on hakkanud kohale jõudma, sest selle COVID-i ajal oli ju
G63 oli ikkagi täielik G63 kriis oli, mis on seda, et Ameerikas, kus on see, et on see hinnakirja hind, peab olema väljas, aga diiler võib nagu oma nii-öelda kasumi sinna vahele panna, aga see MRSP hind peab olema neil välja toodud. Et seal ikkagi, noh, kohata oli see diileri juurde hindlus umbes 100 000 selle auto pealt, sest lihtsalt selline kriis oli, aga rahva raha oli ja miks siis mitte natuke vahelt teha. Ja need autod ootaeg veniski tohutult pikaks, eks ole. Ja nüüd on siis ilmselt tellimused hakanud kohale jõudma. Aga üldiselt vist automüük jaanuaris oli pigem kehva, eks ole? Jah, 11% vähem kui detsembris. Jah, aga eks see olegi see, et osteti autosid enne seda käibemaksu tõusu, eks ole? Ja noh, eks aasta algus on alati natukene uimasam aeg. Jah, et näis siis, mis saab, aga luksusmaasturitel oli hea kuu. No Porsche Cayennesid oli ka seal nimekirjas. 38, mis naljaks, et kuidagi huvitab, siis jaanuari kuu 12. kohal üld markide arvestuses oli Eestis Porsche. Ja enamik neist olid siis uued Cayennid. Nii, no kas ma järgmise, no jaa, seome siis järgmise teema kohe ära, et lihtsalt auto uudist ka, et Porsche Taycanist tuleb uus versioon või siis uuenenud versioon. Eks siis facelift, aga mitte lihtsalt, et muutsime natuke tulede kuju, vaid ikkagi päris korralikult uuendusi, kellele numbrid meeldivad, siis Taycan Turbo S, ehk siis see kõige võimsam versioon, suudab nüüd siis hetkel, noh, teatud ajajooksul, mitte küll pikalt, välja anda ühised 952 hobujõud. 700 kilovatti. Mis on päris palju. See on, ma imestan, et Porsche insenerid ikkagi, või siis äkki, tegelikult on ju pikalt nagu tehtud mingid neid spioonifotosid, et Taycanist just kui tuleks ka mingi GT või nagu veel karmim versioon. Ma arvan, et sinna on siis äkki hea see obujõu number üle 1000 ajada. Et sellepärast jääd tavalisel Turbo S-il see nii väikseks. Jah, et tegelikult on seal tõesti, neil oleks üsna lihtne see üle 1000 oleks teha olnud. Et selles mõttes on su loogika nagu täitsa võib õige olla. Aga noh, muidugi see kiirendusnäitajad, mis sellega kaasas käivad, need on täiesti jaburad. Mis tal? 2,4 sekundiga sajani. Kellel seda ei ole, see vaja läheb tegelikult enne. See on ajab iiveldama, ma ütlen teile. Jaa, ajab, isegi kolm. See 2,8, mis oli enne. Ja noh, võtame ka mingid lihtsamad autot ala, kas või see Kia EV GT, eks ole, EV6 siis. 3,5 oli täkki, jah. Aga noh, see on täpselt selline, et noh, kui sa sõbrale selle auto proovi sõitu teed, siis ongi, et inimene lähebki näost valgeks, et see on ikkagi... See ei ole enam nagu inimkehale nagu normaalne. Aga selles mõttes olulistest asjadest, et kõvasti sai juurde sõiduulatust, et Porsche paar päeva enne Taycani avalikustamist tegi ka väikse nii-öelda tiiseri, et 12 ajakirjaniku, noh, loomulikult mõnusas Los Angelese piirkonnas, vist oligi LA-st San Diegosse, testisid. Muidugi kliima on teine, hetkel ei ole seal ka väga kuum, nii et ilmselt ka kliimaseade ei töötanud täisvõimsusel, aga noh, kütma loomulikult ei pidanud. Siis aga kiirdel sõideti ka 120-ga ja saadi suudeti näha läbi sõitu 587 km ühe akutäiega. Et see akusid on nüüd kaks, et on teatud mudelitele, mitte kõigile on võimalik tellida ka suurem Performance Battery Plus, mis on 105 kW tundi varasema 93 asemel. Et siin need sõiduulatused, noh, nagu ikka Porsche on tohutult ju palju mudeleid. Muuses, kui Panamera valikust läks sportturismo ära ja cross-turismo, ehk siis nii-öelda universaalkere, siis Taycani valikusse see jääb alles. No mis seal on siis? Taycan 4S, Taycan Turbo, Taycan Turbo S, mõlemat veel, eks ju siis seal mingid erinevad akusuurused, erinevad keretüübid, aga need sõiduulatuste numbrid on jah
vahemikus kõige väiksem, mis välja oli toodud, oli 400, ma pean paremini oma need numbrid välja tooma, 449 ja suurim oli 821. Aga no see on muidugi see juurde ka, mis on siis linnatingimustes ideaalis, et noh, arvutuslikult, see on muidugi täiesti kasutu number, sellepärast, et noh, linnasõiduks sul ei ole vaja niimoodi, et noh, 800 nagu järjest sõita, sest ikka leiad kuskil laadimist. Aga igat pidi parem. Laadimine. Ja, laadimine kiirem, eks ole, ja vaata see natukene tekib minu mõistes natukene siuke probleem elektriautodega, et kui iga mudel, iga aasta, iga kahe aasta nad on nii palju parem, eks ole, et mis nendest vanadest saab. Et ja. Kui mina tahaksin praegu elektriautot osta, siis ongi, et noh, tahaksin veel natukene oodata, et see akutehnoloogia see areneb nagu nii kiiresti, et noh, kui me võtame praegu 5 aastat taguse mõne elektriauto, mis tundus nagu okei, siis täna ei taha seda, mitte kuidagi tahaks enam. Palju maksavad kasutatud ka jennid? Mitte ka jennid, vaid tekannid praegult? Ei ole vaadanud, aga ma usun, et nende hind on kukkunud väga kiiresti. Mina vaatasin. Eestis kõige soodsamad ja mitu tükki Eestis on 33 Taycani oli auto 24. Kõige soodsamad oli 70 000 eurot ja Saksas 65, et selles mõttes Saksast nagu otseselt odavamalt ei saa. Mm-hmm. 65 kuni 70, arvestades, mis iganes nende eks ju hinnakirja hind oli, ma tean, mitmel tuttaval on Taycanid ja need 4S-id, ehk siis hiljem tuli ka see ainult tagaveoline, aga ja, enamik ja, Eestis ja. Ostavad seda 4S-i. No, naljalt ühelgi see auto ikkagi alla 140 000 ei tule koos lisavarustusega, kui nad uue nostid. Umbes sinna kantida jääb, et pool. 4 aastaga, no, et ma ei oska keeld. Või noh, esimesed Taycanid olid siin 2020, et ma ei tea, kas see, noh, 901 hinnad muidugi nii kiiresti ei kuku, aga võrreldes näiteks ka jenniga, et kas 50% 4 aastaga, noh, ta tundub nagu numbrites maru traagiline, issand jumal, 70 000 on väärtusest kadunud, ja. Aga ma kahtsin seda, et varem võis see olla sarnane, aga et nüüd viimastel aastatel, kui autode hinnad on tõusunud, eks ole, vahepeal oli siin kõige kriis, et ma kahtsin, et nüüd on sisepõlemismootoriga autode hinnad oluliselt aeglasemalt kukkunud ikkagi. Ja noh, eks ta seal on, et selle, ma tegelikult täitsa usun, et selle 4 aastaga, selle konkreetse Taycani näiteks akumahutavus ei ole muutunud. Lihtsalt ta oligi nagu, noh, oligi natuke vanem tehnoloogia, et ta ei ole nii suure läbisõidu või sõiduulatsega nagu on uuel Taycanil, et ma nagu aku tervise pärast 4 aasta vanusel autol küll nagu ei muretseks. Pigem lihtsalt ongi see, mis sa välja tõid, et noh, et ta ei ole kõige uuem tehnoloogia. Uuem tehnoloogia lihtsalt on parem tehnoloogia. Aga õnneks vähemalt Taycan tuli juba kohe selle 800 voldise elektrisüsteemiga, et ta nagu juba turule tulles oli tegelikult tolle hetke kõige kõvem sõna akutehnoloogias. Et see lohutab. Taycani mehi, aga noh, paljud teised, kes ossid toona omale elektriautone, et ilmselt vaatavad uusi autosid, et küll on kuri või mäge, et tahaga. Ja üks kiire uudis, õigemini järel uudis, siin midagi arutada ei olegi, et kes on siin püsikuulaja, see teab, et sügisel käis stuudios transportiametist Alo Kirsimägi, kes tutvustas meile toona siis seda, mis septembri lõpus, oktoobri alguses toimus Eestis korraks keskmise kiiruse kaamera pilootprojekt. Keegi trahvi ei saanud, kellegi andmeid ei salvestatud, see oli lihtsalt testimaks, et kas on võimalik saada need praegused putkad ja statsionaarsed kaamerad tööle ka nii-öelda keskmist kiirust mõõtma ja mis siis tegelikult teedel toimub, et mis see keskmine kiirus meil tegelikult on. Tulemused pidid selguma novembri lõpus või teises pooles. Küsisime järgi, et mis järelsed tehti ja vastus oli kiire ja lakooniline, et kahjuks hetkel ei ole veel seda tulemust võimalik avalikustada sellepärast, et me alles analüüsime. Et oli öeldud, et osutus oodatust keerukamaks ja ennem siis, kui see analüüs valmib, siis kõigepealt esitatakse see liikluskomissionile ja siis ilmselt ka avalikusele. Nii et kui te mõtlete aegajalt maantel sõites, et mis sellest keskmise kiiruse projektist sai, siis hetkel on see analüüsimisel
ja kohe, kui saab valmis, siis me loomulikult räägime sellest kõvahäälselt ja kirjutame autokeinuse portaalis. Nii, aga tunnen juba oma häälest, et olen esimesed 29 minutit põhimõtteliselt üksi rääkinud. Annan nüüd Margusele ka sõna ja võtame ette selle Saksamaa tehnoülevaatuste tabeli. Ma, sina kui kasutad autode spets ja kõik, et kas sa seda tead, et kas see Saksamaa tegemist ei ole ju nii-öelda ostueelse ülevaatusega, kus logistatakse kõik läbi. See on ikkagi see sama nagu meil. See on täpselt. Kohale, aga kas ta on kuidagi neil karmim või põhimõtteliselt, kui nüüd transportiamet võtaks, ta võiks ju ka... Transportiamet võiks ka ju Eestis anda välja Eesti auto, Eestis olevate autode kohta täpselt samasugust infot. Kus juures kunagi anti, millegi pärast nüüd viimased aastat ei ole mina seda küll näinud, aga kunagi anti seda infot ka Eestis välja. Aga üldiselt jah, tegelikult on ju asi samasugune tehnoülevaatus nagu meil siin tehakse. Et kõik logistatakse läbi? Logistatakse läbi, mõõdetakse heitkaase, vaadatakse, kas on lekkeid, kontrollitakse esitulesid. Ehk et sarnane tehnoülevaatus nagu meilgi. Et teisi sõnu, need andmed, mida Saksamaalt me saame, on üsna hästi Eestis ülekantavad. Küll väiksed erinevused on sellega, et noh, Eestis on kliima ja teolud sellised, et kindlasti on meil siin rooste probleeme rohkem, tõenäoliselt on meil ka veermiku probleeme rohkem ja piduri probleeme. Ja veel oluline asja, Eesti autod on oluliselt vanemad. Mm-hmm. Ehk et kuigi ka Saksamaal nad on aina rohkem ärevil, et nende autode keskmine vanus tõuseb. Et paari siin 10-15 aastaga vist on see kolme aasta võrra on nende autod nagu keskmiselt vanemaks läinud. Ja noh, selle tõttu on ka tehnoülevaatuse tulemused kehvemad. Mm-hmm. Nii et kui me saaksime võrrelda Eesti ja Saksamaa statistika, et siis kindlasti on meie autod oluliselt kehvemas korras kui nende autod. Ja miks me seda Saksa tabelit jagame? Esiteks, noh, nad on suure töö ära teinud, aga teiseks on see, et lihtsalt see valim on seal nii tohut suur, et, mm-hmm. et loomulikult on sinna, ma ei tea, võtame mingid viimased kohad, eks ju, ma ei tea, mis on mingid taatsi ja siis kindlasti on mõni taatsi omanik ja mul oma peres on olnud üks väga suure läbisõiduga Dacia Duster 250 000 ja noh, ei ole põhjust olnud kurta. Et kõik, kes nüüd kuidagi solvuvad, kui me siin mõned mudelid välja toome ja ütlevad, et mul küll midagi ei ole, siis Margus kohe võib ka ära põhjendada, miks see võibolla nii on. Aga see on just see sama, et kui tihti see sinna ülevaatusele, et kõik see hoolduste teema, aga et siin lihtsalt see valim on nii suur, et me räägime miljonitest autodest. Seal on, see on statistika. Jah, see on nagu tegelikult on see väga muljetavadlav värk, et seal ju kontrollitakse, see andmestik on tehtud enam kui 10 miljoni auto põhjal. Mm-hmm. Kõikide autode tulemused lähevad suurde tabelisse kirja, kus analüüsid, masin inimesed analüüsid need siis läbi, eks ole, ja noh, ikkagi ülisuured vahed tulevad välja, et siin mõnel autol leitakse veermikus sama vana auto täpselt leitakse 10 korda rohkem vigu kui mõnel teisel autol. Mm-hmm. No, mudelite lõikes siis, eks ole. Et, ja kui nii on, no, kuidas sa saad siis öelda, et ühe auto veermik ei pea vastu ja kui nad ütlevad, et peab vastu, siis ta ikkagi on oluliselt vastupidavam kui teise auto veermik. No. Jah, nii et sellemast ärgis solgu, et noh, kui teil on väga hästi vastupidanud, siis ühtepidi see näitab seda, et te olete väga hea omanik. Jah. Ja siin, noh, miks ma sulle viskasin nagu selle palli, et jõuame kohe, me tegime sellest ka varem loo, et põhimõtteliselt vastupidavuse lõpuotsa ilmus uus mudel, mm-hmm. ja selleks on kõigi poolt palavalt armastatud Tesla Model 3 ja sul on siin välja toodud mm-hmm. ka üks väga loogiline põhjus, miks ta seal on. Jah. No, tulemus on jah see, et kõige uuemate autode vanusegrupis, mida siin sakslased nüüd kajastavad, ehk et 2019-2020 aasta autod, siis Tesla Model 3 kukkus läbi, 14,7% autodest kukkus läbi ja see on umbes kolm korda kehvem tulemus kui nii vanade autode puhul keskmiselt. Ja sellel tegelikult noh, on mitu põhjust. Tarmo ja vihjes juba sellele, aga üks üliloogiline põhjus on see, et Teslal puudub kindlaks määratud hooldevälp. Kui siin tavaline on see, et käiakse auto korda aastas käiakse hoolduses, siis ju vaadatakse selle auto alati üle.
leitakse mingid vead, parandatakse ära, ehk et sa saad korra aastas, saad jälle täiesti korras auto. Ja sa lähed tehnoülevaatusele ja ongi loogiline, et kui sa just olis auto korras või hoolduses käinud, eks ole, siis ta saab ka tehnoülevaatuselt ilusti läbi. Aga kui Tesla või ka mõni teine mark, kellel mõnel võibolla tehakse 2 aasta tagant hooldusi, neid vigu üles leita ära ja parandata, auto võib ise ka ei anna märku, et no, sa ei teagi, et sul seal midagi võib katki olla. Ja lähed tehnoülevaatusele, siis viimati käis, vaadati seda võibolla 2 aasta eest, eks ole, siis ongi võimalik, et no, on loogiline, et sealt leitakse rohkem vigu kui mõnel teiselt autolt. Mm-hmm. Et hästi palju oleneb omanikust ja ma ei tea, see on nagu täiesti minu meelevaldne järeldus praegult, see ei ole tüvi järeldus, see ei ole kellegi teise, et siis need lõpuotsas, noh, näiteks need samad taatsid, miks nad seal on, ongi see, et võib-olla, noh, taatsi omanik, kes ostab selle, ilmselgelt ju vaatab rohkem rahakotti ja tõenäoliselt, kui ta kuuleb ka mingit kolksu kuskilt või asja, siis ta ei tarvitse seda kohe minna remontima, mida võib-olla teeb siis, ma ei tea, Audi A6 omanik, kes lihtsalt sõidutabki selle auto hooldusesse, ja kui talle sealt helistatakse, et vaja on teha see ja see, siis ütleb, et jah, muidugi, tehke. Jah. Aga taatsi omanik võibolla hakkab nagu oot palju ootama, see kuu seda veel ei tee ja kuule, aga kas ma põhimõtteliselt võin veel sõita? Jah, ei, selles mõttes on okei, okay. Kuule ära siis tee. No, nagu... Või et niikuinii mul pool aasta pärast ma niikuinii lähen, eks ole, hooldusesse, siis mehed vaatavad. Aga võibolla jah, mingi uue 100 000 euros auto, omanik, kes kuuleb iga väikest naginet ja see ajab ta närvi ja sõidab kohe, eks ole, hooldusesse, teenindusse. Et see on kahtlemata ka point. Okei, aga võtame see tabel ette. Et toome siis mõned, ehk siis 2019-2020 aasta autodest. Esimesel kohal paremuse poolest on üks kummaline auto, mõtlikest seda Eestis vist tegelikult uuen osta ei saagi. Volkswagen Golf Sportsvan. Kindlasti seda mingi aeg sai. Mingi aeg sai, aga mina praegult küll ei ole. Jah. Mul on lihtsalt küsimus, et tegemist on ju sisuliselt Volkswagen Golfiga. Mm-hmm. Aga miks siis see sportsvan on nagu esimesel kohal, tal ei ole ju teistugune mootor või veermik või. Ta on lihtsalt suur golf. Jah. Ja see on nagu tegelikult on huvitav asja on selle juures see, et golf sportsvan, mis on keskmiselt vähem sõitnud kui tavaline golf. Et noh, muidu eeldad ju, et suurem auto, eks ole, maht universaalid ostetakse, et nagu rohkem sõita. Aga reaalsus on see, et sportsvaniga sõidetakse vähem kui tavakolfiga. Pere auto, et golfid vaata, need on ju hästi palju mingites autoparkides. Ja. Et sul on mingid müügimehed ja töötajad kärutavad seal mööda autopaani tuhandeid kilometrit. Ja. Pere autoga sõidad sa lastaeda kooli ja nädalavahet selleks ju randa. Ja. Aga jah, tõsi on, et see sportsvan on juba aastaid, on juba väga ei tulemusi näidanud. Vigu sisuliselt ei leitagi nii uutel sportsvanidel. Võibolla siis Eesti turul olulistest autodest siin on 8. kohal on Toyota RAV4. Nii et see Toyota legend vastupidavusest ikkagi vastab ka selle järgi tõele. Jah, ja nüüd on tegemist juba selle sama RAV4-ga, mis on praegu uuena müügil. Ja RAV4 üleüldse ka vanemad põlgkonnad näiks olevat kõige töökindlam Toyota. Ja ega Toyota üldiselt on kõik, kui nad mõned aast tagasi olid alati nagu esikümnes oli palju neid, siis nüüd on ainult RAV4 on esikümnes sisuliselt kõikide aastakäikude puhul, aga teised on, ütleme, peaaegu et kannul, et lõpus ei ole endiselt ühtegi Toyotat ja lõpus on üldse üli vähe Jaapani autosid. Mõned erandid on, aga üldiselt ei ole. Ja et veidral kombel ma näen, ma hakkasin otsima siit Eesti siis nii-öelda müügi hitte top 10-s peale see RAV4 väga ei olegi, siin on kõik sellised, noh, Mersu B-klass ja Suzuki Vitara, aga tagaotsas Tesla Model 3 ei olnud küll kõige viimane, ikka oli viimane. Jah, Tesla on kõige viimane. See hakkab nagu kõige halvemast peale. Mm-hmm. Aga näiteks 104. kohalt Skoda Superb, mis on ju see Superb, mis hetkel veel ilmselt mõned lauautod on saadaval, see aasta tuleb täitsa uus mudel. Et see on nagu veider, sest põhimõtteliselt sama gruppi toode, jällegi samad mootorid. Superbiga on huvitav lugu, et nii Superb kui Passat, nende tulemused nagu heidavad nagu päris palju, et see on nagu veidikene veider, et ühel aastal nad on paar aastat vaatad sama mudelit, aga ütleme, et paar aasta käiku vanemad siis, eks ole, on täitsa keskel ja siin ta on tõesti päris taga. Selle äkki see, et
sakslane nagu omal nii-öelda pereautoks ostab Passati, aga ettevõtetel ostetakse Superb, et noh, et on hästi suured läbisõidud ja tööautod, on tegelikult noh, tööautoga, ma arvan, tööautod käsitletakse peaaegu umbes samamoodi nagu rendiautot. Mm. Aga jah, õige on tegelikult nii Passatil kui Superbil on läbisõidud üsna suured. Taksod. Jah, kindlasti ka taksod. Ja, ja, no, ja Volkswagen selles mõttes üldse huvitav mark, et näiteks see Golf ja ka väikesed jeepid ja tegelikult Touareg on ees ja kohe päris võimsalt. Mm-hmm. Eriti need väiksemad mudelid. Aga tagant lõpust taevalt leiab Passati ja alati leiab seal ka suuremaht universaali Sharani koos siis sõralmudeli Seat Alhambraga. Et need, no neil, nende puulist ongi see, et neil on lihtsalt liiga suur auto ja liiga raske on sama Passati veermiku peale pandud. Et okay, muidu loogika võiks see sama olla selle sportsvänniga, et noh, pereauto, et sellega palju ei ringi ei kööta. Aga et Volkaril on jah, on, mõned mudelid on täiesti tipus ja mõned on täitsa taga. 2017-2018 aasta autod. Mm-hmm. Jällegi sportsvänn esimene, teine on seal T-Roc, ma vaatan. T-Cross, ma mõtlesin, et väiksed Volkari linnatšeebid. Just, ja siis leiame, eks ju, 7-8 koht jagab Škoda ka Rock. Et ka küllaltki populaarne, et siin sellised Eesti müügihitte rohkem ei paista. No, Audi A6 on ka oluline mudel, eriti just nagu pruugituma, eks ole. Mm-hmm. Et, neljandal kohal ja Audi mm-hmm. A6 A7. Et selle klassi autode kindel nagu töökindluse liider, et eks tal omad vead on ka, mis võibolla tehnoloogiatsel alati ei avaldu, aga see, mida kõike tehnoloogiatsel kontrollitakse, siis A6 on väga hea auto. Nii, ma ütlen, et me eks töötame enda jaoks välja mingi loogika, põhjendame siin, et noh, et pare kallim auto omanik laseb kõik korda teha, mm-hmm. eks ju, nii Audi A6, neljas koht ja siis 108. koht, BMW 5 ja 6 seeria, mis peaks olema täpselt samasugune käitumismudel. Täpselt. Ja kõige viimane on siin 2017-2018 aastal on BMW X5. Nii et ütleme nii, et ja siin teistel aastakäikudel on umbes sarnane loogika, et suured BMW-d, no ütleme, et need saadetakse ikka liiga tihti tehnoülevaatselt remonti otsa. Mis kasutatakse teist, et ikkagi ongi need BMW juhid või, sest et see X5, kui me avaldame mm-hmm. oma kasutatud autode lugusid, just ju tegime X5-est samast põlvkonnast mm-hmm. meeletult populaarne lugemine. Mm-hmm. Inimesed ihalevad seda X5 omale ja kui ma vaataks seda tabelit, siis ma nagu ei ihaldaks enam seda hindasti mitte. Ometigi nad kõik seda ostavad ja... Nagu meil sellest loost ka välja tuli, siis tegelikult siin saab ikkagi nüüd välja tuua selle, et kui Audi, suured Audid on ees ja suured BMW'd on taga, siis seal ikkagi tehakse midagi teistmoodi. Et BMW kvaliteet ilmselt ikkagi ei ole siis samal tasemal. Et veermik laguneb kindlasti X5, X6 liiga kiiresti ja on ka palju lekkeid, üsna palju ka piduriprobleeme. Et kui sa vaatad seda tabelit, mis TÜV siis avaldab, eks ole, et siis seal enam, no ikka paljud näitajad on BMW-l ikka ja sellel X5-el ja samamoodi viiendar seerial on punases. Et, aga noh, kõige tavalisem on ikkagi see, et veermik laguneb kiiresti. 2015-2016 esikoht Eestis küll müüdav, noh, mitte väga populaarnest eestlased armastavad ka suuri autosid, aga Mazda CX-3. Mm-hmm. Kas mitte sinul ei ole Mazda CX-3? Jah, on. Kas tabeli järgi ostid? Võtsid tüvi tabeli lahti? Tegelikult mul elukaaslane sõidab sellega ja juba mitmenda Mastaga. Ja see 2013 plus Mastad, no ma enda, mul on üli head kogemused sellega. Mulle need Mastad meeldivad. Ja tuleb olla nõus TÜV tabelitega, et ega nende autodega tõesti ei juhtu midagi. Et kui me nüüd räägime bensiinimootoritest vähemalt. Et, ja, sest et need on autod, millel on garantiiaeg juba läbi. Ja päris ammu. Et päris ammu, mis tähendab seda, et siin oleneb juba kõik omaniku enda sellest hoolikusest. Mm-hmm. Ja siis esikümnes jällegi Eesti staare ma ei näe. Siin on Honda Jazz, sellist loogilist asjad, sportsvänn, eks ju, Mersu B-klass, Audi mm-hmm. TT, rahvaauto. Aga et, ütleme jah, et siin mingi umbes 5-7 aastat vanad autod arvestust võid rahulikult mingi B-klassi või Mazda omale võtta ja on suhteliselt kindel.
ja ausalt öeldes ei ole selle lõpuotsaga ka siin selles vahemikus eriti midagi rääkida, täpselt samad nimed, on seal PEM-id, need samad, mis me just rääkisime, on ja, kõik taatsiad. Mitu taatsiad on, jah. Ja, nii et võime edasi liikuda 2013-2014. Okei, jälle esikoht, Mersu B-klass. Jah. Väike, üsna praktiline auto, aga jah, kui me ütlesime, et Wild Sportsman on kõige töökindlam Volkswagen, siis Mercedesest on kõige parem on B-klass. Ja noh, A-klass on temaga väga sarnane ja on samamoodi on tegelikult tipus. Kus juures nüüd 2013-2014 seal edetabelis on küll headuse edetabelis on 7-8 koht on Volvo XC60, mis on siis eelmine põlvkond ja Toyota RAV4. Okei, RAV4 on loogiline, võinastas mõttes ei üllata, aga et Volvo, et peaaegu, mis ta on siis 2013? 10 aastat vana auto. 10 aastat vana auto, et minule jällegi ma kuidagi ei taha siin nagu Volvot maha teha, lihtsalt, noh, et selline et just kui nagu on jäänud mulje, et see on, sul peab ikka natuke raha olema, et osta 10 aastat vana Volvot omale, just pidamiskulude mõttes, aga olen ma siis valesti aru saanud. No XC60 sellega on kui teemaga midagi juhtub, eks siis remont võib longi kallim, eks ole, kui mõnel rahvaautol, aga vaatamata suhteliselt suurele läbisõidule on need autod ikkagi väga heas korras, et kui me vaatame ka Eesti järel turgu, siis tegelikult on üle 300 000 kilomeetrised läbisõidud on täitsa kas just tavalised, aga seda ikka tuleb palju ette, et nendega sõidetakse palju, aga see auto ka kannatab seda suurt läbisõitu. Et tuleb kiita, et kindlasti kõige parem Volvo ja vähem ilmselt, probleem. Ja siin veel, et ikkagi korralikult stereotüüpida, siis ilmselt ka suhteliselt rahulikud juhid. Et noh, et ma ei tea, mis selle XC60 kõige võimsam mootor oli, aga üldiselt nagu kui sa mõtled Volvo omaniku peale, siis see ei ole see, kes käib öösel kuskil kurviteedel paugutamas või mingitel autokogunemistel. Ja lõpuotsast, mis me siit põnevat leiame, no 10 aastat vana Ford Mondeo. Mondeod jah, nad peavad mõnda aega nagu päris hästi vastu ja siis ühel hetkel ikkagi kukuvad nad sinna tabelite lõppu, et neil tekib, noh vanematel tekib juba rooste, eks ole, aga samamoodi elektriveat veermik, et mingi aja nii on ta väga hea auto ja eriti kasutusomadustelt, aga vanemates vanuselt gruppides siis ikkagi Mondeo ikkagi on alati on lõppu kukkunud. Ja kummalisel, või mitte kummalisel, aga siit leiab ka, noh, me oleme toonud välja 10 parimat, 10 halvimat ja siia halvimat sekka, mis siis ilmselt uuemate puhul on nad kuskil seal keskel alati olnud või ka üleval pool, siis on kaks Hyundaid, i20 ja i30. No siin on osad margid ja mudelid on ka sellised, et neil on mingi väga tobe mingisugune viga küljas, mis siis põhjustab seda sagedast läbi kukkumist. Ja kui me siin Hyundai võtame, siis i20 näitel näiteks muidu on ta tegelikult tõesti on ta on suhteliselt lihtne töökindel auto, siuke mõistlik siuke tarbese, aga tal on, ma tean väga konkreetselt seda autot, paaril tuttaval on väga kehvad tagapidurid. Ja niimoodi, et mul tuttaval ütleb, et ta ei pääse ühestki hooldusest ega tehnoülevaatusest läbi ilma, et oleks märkuseid tagapidurite kohta ja hiljemalt 2 aastat ta peab neid remontima. Pidurid lihtsalt jäävad kinni. Ja see ongi, seda näitab ka statistika siin, et pidurid on probleemsed. Ja kui muu on nagu okei, siis see on nagu, ma ei tea, 10 või 20 korda kehvem kui keskmiselt. 2011-2012, kui tahad head ja vastupidavad autot, siis osta Audi TT. Ja noh, see on see tavaline sportauto juhtum, eks ole. Ja Audi TT, miks ta siin tabelis üldse on, et sakslased samamoodi nad kaasavad siia need autod, mida on piisavalt palju nende tehnoülevaatusel käinud. Aga kas see vastab tõele, et Lexus ei mahu kunagi sinna, sest Saksamaal Lexust väga ei osteta. Ja nii ongi. Selle ja Subaru vist ka. Ja Subaru ka. Et selle koha pealt on head näiteks Rootsi ja Soome andmestikud, kus need mõlemad margid on sees ja enamasti väga kõrgetel kohtadel, eriti Lexus. Aga nii ongi, et ja sportauto on teistmoodi auto. Et
ilmselt on omanik on selline vähekene hoolsam keskmisest, et hoiab oma autot ja poputab ja kui auto on veel kvaliteetne ka, siis ta ongi seal tabeli tipus. Ja jällegi väike sihuke kurioosum, et top 10 on ka näiteks siis Volkswagen Touareg, mida me oleme ka varem maininud, ja Mercedes-Benz M-klass, mm-hmm. mis ei ole eks üldse ühe ettevõtte autod, mm-hmm. tõesti erinevad, ja mõlemad on suutnud oma luksus jeepi teha siis nii kvaliteetse, sest ma olen täitsa kindel, et nii M-klass kui Touareg Saksamaal läbib ikka väga suuri kilometraaže, mm-hmm. et see ei ole selline pühapäevasõidu auto nagu TT võibolla on. Jah. Et noh, see M-klass ühesõnaga kirjutad siis alla, et põhimõtteliselt Eestis soovitaksid ka sõbrale M-klassi osta. Mõlemad on head autod, aga statistika ei näita muidugi kõike. Nad on kindlasti head autod, nad on kindlasti paremad, oluliselt paremad kui siin mõned teised luksusjeepid. Aga noh, mõlemal on oma vead, oma võibolla mootorid, millele tasub peilistada mõnda teist mootorid. Meil on mõlemast ka kasutatud auto lood kirjutatud, mm-hmm. et kui tahate täpsemalt teada, siis meie veebist leiab need lood üles, et üldiselt teada autod, aga oma vead on, mis ei pruugi nagu tehnoülevaatsel avalduda. Mm-hmm. Ja praktilistest, et Honda Jazz 4.-5. kohal, et see on mm-hmm. ka olnud alati legendaarselt vastupidav auto, mida me ka vist kirjutame alla, aga lihtsalt Eestis on see, et kui ta on nüüd juba üle 10 aasta, tal võib roostet, esanaga. Jassi ongi muidu võib julgelt osta, aga korralik... Veenduged kere oleks korras. Ja top, anti top 10 siis vaatasin viskasin pilgu peale ja ainult Prantsuse ja Itaalia tooted. Mm-hmm. No, taatsi nimetame Prantsuse tooteks, sest on tegelikult Renault tehnoloogia. Eks täpselt nii on, et odav auto, millest võibolla ei kanta eriti hoolt ka, et mida aeg edasi, siis seda rohkem tal vigu ongi. Et... Lihtsalt neid autost juba sõidatakse lõpuni. Jah, ilmselt küll. Ja siis 2009-2010, mis on ka jällegi sinne Volvo XC60, mm-hmm. aga näiteks, noh, jälle puudub nagu mõnes mõttes loogika, aga 4. kohal BMW X1. Mm-hmm. Et võt seda maasturit siis BMW kuidagi oskab teha. Huvitav, et väikest maasturit oskab teha, eks ole, ja siin on X1-l on see veaprotsent on väga väike. Ja noh, samamoodi jällegi, et kui me paari aastast kirjutasime pika põhjaliku loo X1-s, siis oligi, et noh, tal on pigem on puudused on selles, et ta on seest väike ja võibolla liiga jäik, aga vastu peab väga hästi. Jah, lihtsalt, et võrdluseks tuua ka, et kui sa oled küll esimesel kohal, eks ju, no võtame, või 4. kohal BMW X1, siis ülevaatusel ikkagi põrus 21,4% autodest ja kui me mm-hmm. võtame siin kõige uuema, mis oli 2019-2020 autod, siis neljas koht põrus 2,6%, et see sisuliselt põrumise protsent 10 kordistub selle, mm-hmm. selle 10 aastaga. Ja kõige kehemad autod, siis neist põrub juba umbes 40% autodest. Siis selle kõige vanema vanusegruppi lõpuotsast tooks välja Nissan Qashqai, mis mm-hmm. on päris populaarne auto ka Eestis. See on see esimene mm-hmm. põlvkond, mm-hmm. see, mille töötas välja David Dvohig, kellest me saate alguses rääkisime. Ja, mis selle Qashqai, mis sellel viga siis on? No üldiselt on niimoodi, et selle Qashqaiga on tavaliselt sellised tehnoülevaatuse vead, mis siin Eestiski üldiselt on, et ikkagi veermik on liiga nõrk, et puksid ja hoovad ja auto ja, vajab veermiku remonti, mis üldiselt ei ole nagu liiga kallis asi, aga noh, Qashqail on ka muid kvaliteedi probleeme, et ma mõtleks ka mitte ainult seda statistikat vaadates kaks korda järgi, et kas ma tahaksin seda autot nendele osta, pigem ei tahaks. Ja siis tulebki arvestada, et need on nüüd sellised vead, mis ülevaatsel välja tulevad. Selles mm-hmm. mõttes hästi paljudel siin nendel ülemise otsa autodel, nagu Margus ütles, on ikkagi teatud mingid mootorid. Ja noh, selles mõttes, et mm-hmm. see ülevaatus ei saa, ta ei saa aru või teada, kui näiteks, ma ei tea, kett või rihm on vahetamata ja see sul lendab 10 000 kilometri pärast puruks koos mootoriga või sul on, ma ei tea, mingid turboprobleemid. Okei, kui turboprobleem on, siis hakkab ilmselt mõjutama heitkaase ja õlileket. Kui nemad leket ei näe ja analisaator näitab, et heitkaas on korras, siis nad ütlevad, et auto on korras võibolla, aga võibolla tõesti, et noh, keit klõbiseb, eks ole. See võib sult nõuda 3000 eurot järgmine kuu. Mm-hmm.
et kui tahate täpsemat hinnangut, mis ei ole siis ainult tüvi oma, siis tõesti häbenemata ütlen jällegi autokiinus.ee, meil on seal tänaseks juba üle 300 kasutatud auto põhjalik ülevaate, kus on siis välja toodud ka see, et milline mootor on probleemsem, millist võiks osta, mis vead veel avalduvad, et kui olete kasutatud autot valimas, siis tüvi tabel on nagu hea asi, kust pihta hakata, kui teil ei ole oma kindlat, mida kui tahate seda X5-tega, te ostate nagu nii selle. Ja siis lihtsalt peate valmis olema. Et, ja nagu ma ka selle teema alguses ütlesin, et kui see X5 tuleb väga healt omanikult, see on uuena Eestist ostetud, sul on kõik seal näha, omanik on petantne, ei ole senti saaginud, ega siis ta sind kohe tagumikust ju ei ammusta. Muidugi, ja ise hoiad ka hästi, siis saad ka ülevaatselt läbi. Just, lihtsalt on see, et kui sa kuskilt Leedu kaudu 100 000 läbi sõitnud X5, mis on tegelikult 400 000 sõitnud ja keegi pole viitsinud seda remontida, siis tõenäoliselt on natuke lugu teine. Võt, aga saade sai seekord selline, väga praktiline, ja minge siis lugege neid kasutatud autode lugusid interveebist. Cupra garaaž on avatud. Tule ja koge teistmoodi tunnet, teistmoodi autosalongis. Oled oodatud, isegi kui sa ei sõida veel Cupraga. Meie hubane atmosfäär, stiilne interjöör ja meeleolukas muusika on kõigi jaoks. Sõida läbi Cupra garaaž, Sõpruse puiestee 170, Tallinnas.